Ngolu okoloi dudakom bulu asin ayangko bidangka, odokké bulu kuipé bídé kídídé ngolu lédu yampo bulu okoloi dudakom bulu ai kangkanpé Shédí Melo Donyi Polo appíngé bulum kangkanpé nare bosok dumulangka kumpal ké nasilo sémé bakutom. Ager taru sém ngo sokolo mépodmoro appíngé sé cinema bokku sém mépana légangé 1 minute ko konte ko mouno prarthana ko ila émna kumpal ké appíngé ager taru sém gerra. Sound তো অহা নাই। Aru bolo committee lo, bolo Prasad Doley, bolo Indra Tarme, bolo Indra Kumar Doley sir, Mising réngam! Mising réngam!